Doe't ik troch de loft wer ris fleach, mei it mûske heech op 'e rêch, wist ik efkes net wat ik seach. Der rûn in bear op Skiermûntseach. Bear Boeloe, bear Boeloe, Boeloe de bear. Wat oh wat belibbet er dizze kear? Ien plus ien plus ien is fjouwer. Witst noch dat Bear Boeloe juster in pûde appels kocht hie en dat er der wis fan wie dat der fjouwer yn sieten? En dat Sipke miende dat it der mar trije wiene? Miauw, hoesa fjouwer appels, Bear Boeloe? Fynt Janny de poes. Dy't har der no ek mei bemuoit. Huh, lit my hear, Janny. Menear hjir is der wis fan dat der foar him fjouwer apels lizze. En dat is it foar him mei dien. Dy Sipke, dy tinkt dat der hjir trije apels lizze. No ja, jout neat hear, do bist de lytste. En dêrom kinst ek net alles witte. Mar nim no mar fan my oan, Sipke, der lizze hjir fjouwer apels en mear of minder is it wier net. Miauw, fjouwer, trije, wat makket it út? Miauw, der is ommers neat oan dy dingen. Mar as ik se ris goed tel, lizze der trije. Miauw. Dan hat Sipke in idee. Witst wat, Bear Boeloe? We gean nei Wieke Wrotmûs en we freegje har wat trije is en wat fjouwer is. Miskien wolst my dan leauwe. Ja, ja wis, Sipke, it is my bêst hear. Ik ha ommers dochs gelyk. As se by Wieke Wrotmûs komme, wol dy har wol graach helpe. Ja wis wol hear, ja wis wol hear. Tel dizze kwasten mar ris, Bear Boeloe, Bear Boeloe. Dan witte wy yn ien kear wa't der gelyk hat fan jim, fan jim. Sjoch, ik kin it witte. Ik bin al hiel lang op skoalle. Op skoalle, op skoalle, Bear Boeloe. Bear Boeloe begjint te tellen. Ien, twa, fjouwer. Ferkeard, ferkeard, ropt Wieke no. Hè? It binne ien, twa, trije, ien, twa, trije kwasten, Bear Boeloe. As ik dy wie, no, dan gie ik mar gau ris nei skoalle, nei skoalle ta. Mar dêr moat Bear Boeloe neat fan hawwe. Nee, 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 hè. Nee, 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 nee. Stammet er. Dat dat net, ja. No, no, dat, nee, dat wit ik net, ja. Skoalle, mar dat doar ik net. Ah, dêr is neat oan, Bear Boeloe. It is hartstikke leuk, earlik wier. En we hawwe ek in aardige juf en sa. Ah, silst sjen dat it meifalt. Mar Sipke, moat ik dan ek foar de klasse komme en sa? Want dat wol ik net, hear. Ach nee, Bear Boeloe, dat hoecht wier net. Allinnich ast it sels ek wolst. Wat tinkst, soe Bear Boeloe nei skoalle ta doare? Moarn mar wer ôfwachtsje. Lekker sliepe.